Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan as Susan at tubo ti Abra, nga iti agdama kat may nga OFW iti Hong Kong. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out ka ni Mami Merlinda Choco, Raisa ti Gimba Nueva Ecija, kan amin akapamatyak ditoy Singapore, from Rio Choco ti Singapore. Shout out kada William Bolosan Sr., Limuel Mariano, Nati Agustin kan Ofelia Soriano. Amin ang nagbalin akatrabahwak idi ti maysa universidad, iso da Sir Marlo, Darrell, Danji, Mervic, Edwin, Rojo, Kevin, kastabant kada Marvin kan George, Ma'am Mary Ann, Jackie, Janelle, Mylene, Loida, Lorna, Candin, Sinabestre, from Shamie Rose Ayon, Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Canoli Andes Jr., ti Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion, ti Kuwait, Pamilyak di Tapindangan, 2nd Kamiling Tarlac, Dama Manida, Inang Leti, Ikyong, Jeremy, Brenda, Anami, Alma, ken Jaylin, from Jocelyn Castro. Naragsa ka Pasko kan nagasat abaro atawan kadagiti anak ko, nang runa nila kay ko ador Manangan, ti Inabaan Sur, Rosario La Union, from Carolina Villanueva Manangan, ti Doha, Qatar.
Merry Christmas, iti Dulay Kanta ken Robles family, especially nila kay ko Renaldo Jose from Josephine Jose. Amin nakakaduak dito Ramon Isabela, iso da Sir Joseph Eugenio, Ma'am MJ Alberto, Joshua Agruda, Romy Acosta, Selwyn Javier, Argel Juan, Ella Pamaloy, Jude Evangelista, kantihed mi ani Sir Dean Mark Ilomin. Alonso Maliaga kanta niya sa family ti Alakapan, kastamot ni Esther Maliaga Domingo and family from Cuse Maliaga Alamo, ti Kaagaman, Apari, Cagayan. Shout out pa kada Flori Castañeda, Manuel Angeles, Aida Garcia, Maria Aida Yaon, Putot Di Farmer, Susan Ronquillo, kastamot na Jinky Michael, Elena Antonio, Maribel Bowat, Imelda Velasquez, ken Rayson Tumolva. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Susan. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin. Gaputa sa anak ang makaawid ita Paskwa, ti programa yula ko mga rudan, adag iti tugot iti danati biyag, ti agpaay aliwliwak. Iti kasta, uray no addaak diti balasiw taaw, kasla daak matlaangan dita pagilyan tayo, babaan iti panagdangdangag ko iti YouTube channel yo. Ilingad naklata ko man manang itinagan asusan, tubo ak ti abra, ngam agdama nga addaak dito'y Hong Kong kas OFW. Iti kadak diti balasiw taaw, ado dagiti padas ko, ama ibilang apagan ninawan para kadagiti agdadamo nga agabroad. Ngam adamay sa apadas ko ditoy, ajak tupulos malipatan. Kat iso ti kayat ko nga ibinlay, tabarang no agbalin adana, tapno mamin pinsanan nga aggibos, ti panangalilaw, dagiti makakanigid a grupo, ajak impagarop, nga aging gagayam dito'y balasiw taaw, kat adda ti makuna agalamayda. Wan manang, kasta ti kinasaknap ti insurhensya ang mapaspasamak di tapagilyan tayo. Ta ultimo dito'y abroad, kabailan dalat ta ti agipatulod iti mga lilaw kada kami nga OFW. Tapno na sayod ti amin manang, itulok yuman nga rod arugyak ti agsalaysay, idi kabarbaruak paylaang dito'y Hong Kong. Ado kami man itan nga ada dito pagsisinarakan mi apinoy dito Hong Kong. Kadalawa sa manayunan ti bilang mi ngagdudupong dito eh. Mayat market di, tapno maup-up ti iliw mi ti bukod mi apagilyan. Nang runa kanya kamakuna ka barbaro paylaang dito eh. Tanasurok makabulan ko paylaang dito eh. Talaga nga ado manan ti ka barbaro adin maray ti panagdudupong mi apinoy. Pintas mo tunday ta Pinoy? Kan, nagmayat isam na kanyak? Hi! Hello? Ala, apa niya nagisam ka kabayan? Pasensya ka na. Sapay lang ko mata di ka ma-offend. Jack lang amin yung pagarup, Aba, na, kasta ka di. Uy, pasensya ka na. Sapay lang ko mata di ka ma-offend. Loka, apay ko ma-offenda kat pudno mo tamay sa kabayan. Ngam in fairness, kabayan, nakapimpintas ka. Nakabawi ka Magustuwak na itang bagam. Pudnumot ngamin, no di ka pinagsao, pagaro pagkapudpudno ka babae. Nakapimpintas ka, kabayan? Thank you. Ay, manggayam. Siyak ni Maricar, taga-abraak. Ala, taga-abraak mat kabayan. Siyak ni Susan. Agpaiso, taga-abraak ka mo. Wan ko naklangarodan. Una yan na pa nakairan-rananaan niya. Agkailian tapay gayam.
mo asawan, Maricar? Saan ka talaga nga OFW dito Hong Kong? Saan? Nga masansan nag-travel ak dito ay. Gapo iti organisasyon media Pilipinas. Anyang organisasyon? Ay na, tumultulong kami kadag iti indigenous people si di pagilyan tayo. Iti lang ang probinsya tayo nga abra kat adon ti indigenous peoples ijay saan ka di? Wan, pudno dayta. Dagiti kas kadakwada katutubo ti tultulungan ni Susan. Amamatan, nakakaasid amat ngamin. Masansangawan ti taraunda. Kastamat ti dadto nga pa pagkasapulan da. Kasano ang matultulungan nyo, Ida? Babaan ka dagiti makulkolektami ka dagiti mang supsuporta kada kami dito'y Hong Kong. Kastamat din iti sa bala pagilian. Matultulungan mi idan. Igatang mi kadagiti kasapulan da, dagiti maor-ormi. Kalpasan na, iwaras mi kadakwada. Amom, napalalong tiragsak da, nga oras ang kabasit lang ti maawat da manipod kada kami. Nagadudamot ngamin. Ay, dagiti ladawan da Kita ti gallery ti cellphone ko dagita Ala, nakakaasi damat. Adapay dagiti ubing. Talaga dayta tinang rubrub iti organisasyon mi tapno tulungan mi ida. Kat mararamid mi dayta, babaan mo't iti tulong manipod ka dagiti padam nga OFW. Kayon, tatang? Nasaya at merd, anak. Iso na laeng taada saan anasaya at anapasamak dito lugar tayo. Ha? Apay, tatang. Anya dayta? Anya tinapasamak dita lugar tayo? Malagip mo ni insan mo abernay. Ni Manong Bernie a pulis, tatang? Well, Susan, malagip mo kaday. Apay kat dinasaan ngay. Uray saan ka mo unay anasingad iti tunggal maysa, jak tumalipatan ni Manong Bernie. Ay na, awanan ni insan mo abernay, anak ka. Ha? Anya ti kaya siya asawan, tatang? Natayan ni insan mo abernay. Kinapudno na, inton maminsan abigatan ti tabon na. Anyat na pasamakan ko na, tatang. Kat no nakasalsalon at ni Manong Bernie, idinaudi ang nagkita kami, sakbay ang naka-abroad dito'y Hong Kong. Ay na, amumutin ang pagkati profesyon na kas pulis. May ni insan mo aberne kadagiti awan kasat na, hindi na pa-enkwentro na kadagiti rebilday. Anya? Dahil tadaag pa iso anak ko, iso nga awanan ni insan mo aberne. Ay, una yan. Anyan tigasat ni Manong Bernie. Apay naliday ka, Susan. Ada ka di parikot mo? Awan matkit di Maricar. Nabanugak la siguro. Sigurado ka? Panagkita kami itilangam kat saan ka lang nga nabanog. Kasla, naladingit ka. Ada ngamin pimusay akasinsin ko ija abra. Kunakon kat at pagdaldalanam. Angam Susan, dahito ko mati panunutem. Saan na rin ba nga paapektaran kay tinapasamak? Laglagi pa, gagmay may saka dito ngay. Idinto taada amin nakakabagyam amang sarana iti pamilya ti Pimusay iti Pilipinas.
Sa bagay, Tikit di panunutem, ti bagim. Tamalaksid kada kami ang nagbalina nagagayim mo ditoy. Awanan ti sabali a pagsamma kadam. ay, Nang runa kat ne, ag-flight ako na agsubli di Pilipinas. anya? Naumpot nga minan ti aldaw, arumbang nga kaadak dito yung Hong Kong. Kang maysa, masapol la may submitir kon iti organisasyon mi, tinauror ko at tulong kadag iti OFW dito para kadag iti katutubo at tultulungan mi di abra. Ay, kasta aya? Maalarod, tamang tedak mat iti donasyon ko. Ay na, agyaman akno kasta Susan. Isu pa mainayon iti aramatin mi apang tulong kadag iti agkasapulan a katutubo. Uwan mat, kaya't ko mati makatulong, Maricar. Iso amang tedak mat iti donasyon ko. Manipod nagbalin kamin anasingad ka ni Maricar manang Emmy. Nagbalin mo tan a regular ti panangtad ko iti donasyon iti organisasyon da. Uray makuna abasitla ang ti sweldok dito'y Hong Kong, agilaslasin na kiti para iti organisasyon da Maricar. Talagamot ngamin ang nakakaasi dagiti katutubo wenno indigenous peoples iti pagilyan tayo nang runa no adda dagiti sumangbay a kalamidad. Gapo kadagiti naamwak ka ni Maricar akasasaad dagiti tultulungan da kano akatutubo, ininot payket din arimusing tigurak iti gobyerno. Nang runaket kanayon amadamag mi, anasaknap ti korupsyon iti pagilyan tayo. Diyak pa'y malipatan manang, iti na minsan a Paskwa anang ted iti medyo nawadwad a pamaskwa ti amok, indunar ko amin iti organisasyon da Maricar, takinunak idi iti bagik, na imbag man la maigatang iti naimas amakan a pamaskwa para kadagiti katutubo ti donasyon ko. Agingga iti umadanin ti Paskwa, anairana ti panagbakasyon ko. Apay, di ka matagtagari ngayon, Susan, anak. Tatang, Anraya ti nagbanagan ti erorwar mo dito'y balay. Napanamaya, imbagak matan tatang, adala ang inasikaso. may papan iti anya anak ka. Maipapan iti organisasyon adamdamagak kada kayo, sipod pa'y simmang petak. Nakaskas daaw ngamin tatang, nagado ti nagdamagak, ngamdwala ang kadakwada ti makaam mo, iti maipapan iti dayjay nga organisasyon. Di kan mas daaw, Susan, anak. Sakto pa'y kadyag amaw ti maipapan iti dayjay nga organisasyon nga ibang bagam. Day tangarod ka tatang, kan maysa, jay maipapan iti imbaga kanyak ni Maricar a gift giving kano dito'y mismo a lugar tayo. Apay nga awan ti makaam mo. Susan, anak. Masapul ang maduktalak no anya ti agpayso tatang. Masapul unay.
Ti nasaya at anak ko, maturog kakit din tanay. At alam mo tirabe, alan Susan, maturog kan. Umuna kayo latan, tatang. Diyak pa'y ngamin makaturog. Agina na kayon. Anyan ti kastoy. Mismo nga aldaw ti Paskwa. Ngamjak man lapulos makariknamot iti excitement. Nakalidlidayak iti panagriknak. Napaspas ti tempo ti samiwang apang Pasko adengdenggak. Ngam talaga ajak maisuro ti bagik nga agulbod. Jak mabalin ti agpamarang anaragsakak nga uray no saan mat. Makamuditan. Mapanak iji bangged. Inaktuntunan ti opisina ti organisasyon ni Maricar. Masapul ang maamwak no anya ti agpaiso. Susan, anak. Nakaululi magkamanan. Apa yan? Anyat mapaspasamak ka. Kwa? Awan, tatang. Awan. Anak, saan arumbang nga agilimod ka kanyak? Sakti amam. Amang ano dati may tulong ko ka. Tatang, jak ngamin makaidna. Aging ga ajak maamuan no anya ti pudno. Kahit anya nga ti aramidum ita. Mapanak iji bangged, tatang. Anya? Mismo nga aldaw ti Pasko ang mapan kay ti ayan di ibagbagam ang Maricar. Masapul, tatang. Aging ka ngamin ajak maduktalan ti kinapudno. Jak makaid na apulos. Mapanak iji bangged nga uray no aldaw ti Paskwa. Bareng maranaak ni Maricar. Lakit dek bidot. Daytoy ti lugar nga imbaga ni Maricar nga ayan ti opisina ti organisasyon da di ti bangged. Apay nga yakastoy lang ti pasdek ana isaad ditoy. Kasla saan mat nga opisina daytoy. Mlaksid adaan a pasdek ti adda ditoy. Akasla pa yan maripo. Excuse me? Maricar? Nasayaat mo ta nakita ka. Ha? Susan, ada ka ditoy? Madlaw anak laat ka nakakita kanyak. Apay, gaputa di mo namnamaan nga umayak dito bangged? Di mo namnamaan ang maduktarak. Pang-asim, Susan. Di ka kumagiskandalo. Ang mga numaisagmak na ngagpadpada. Ay, di nakmalapdan, Maricar. Nalawagan ti amin kanyak ita. Scammer ka! Tangiwat mo! Saan naka-scammer? Iso mabalin ka di, agulimot ka. May sagmak tangag pagpaday, tigas tangar aramidam ko naklangarutin. Ala, tapno awan matimakunam. Ikang ka itigundaway mo nga agpalawag, Maricar. Siguraduam laang ama kumbinsir na iti panagpalawag mo. Tano saan? Idarum ka. Anya? Ala, agpalawag ka. Mapaling ka di nga umadayo na basit ditoy. Pang-asim. Saan adito di pagsaritaan ta? Umay ka, umadayo na basit ditoy. Ibagam nga dagi sagsagana kadagiti regalo apang Pasko iti dayja pasdag. Kat arig nga lang arudon ti marpuog.
Malaksid adaanan. Kasla saan pa'y amabalin asar kanda di apasdak ako nam nga ayan ti opisina ti organisasyon nyo. Susan, patsin na kuma. Agpay so ti amin nga ibagbagak. Nagdamag-damag akon maipapan iti organisasyon nyo nga ibagbagam. Nagado ti nagdamagak. Ngam addan sa laeng dua ang makaam mo iti maipapan iti organisasyon nyo. Susan, Isa amamati ak nga scammer ka, Maricar. Inalilaw na kami laang nga OFW di Hong Kong. Pinagkwartaan na kami laang. Susan. Isa kasayatan no ipapulis ka laangan tapno madusa ka. Ay, saan Pangaasim ko, Susan. Di mo aramidan dayta. Apay ka tinasaan? Naglawag na inalilaw na. Saan la asyak? Amin dagiti dinawatam iti donasyon nga OFW di Hong Kong. Inalilaw na kami amin. Saan, Susan? Katap na mamati ka kanyak. At napapananta. Sa dino ko ma? Basta, at napapananta. Panagnagakan ka saan ka ngay nalilaw. Basta mayat ka sumurot kanyak. Tapno mapanagnagkak at talaga nga ada organisasyon mi. At da grupo mi amang tultulong kadagiti mairururuman kan mailupit-lupit. Panagnagakan ka da ita, Susan. Gapu iti amak ni Maricar nga agkamangak kadagiti pulis manang Emmy. Awanan tinaaramidan na no di ti mangipudno kanyak iti amin. Kinid daw na asumurutak iti papanan na. Tapno maamwak no sa dino tinakaibautan dagiti kwartaan na ur na kada kami nga OFW. Iti ababagon daway a panaggayam mi ni Maricar manipod nagamamu kami iti Hong Kong. Nagbalin kami mat anasinged. Iso nga inikak iti gundaway manang. Kabigatan na, nagluwas kami anapan iti nasulinag a lugar sa Jay Tubo, Abra. Malaman iti simmangpet kami iti lugar. Maiharig iti may sa komunidad tinadanon mi iti nasulinag a lugar anapanan mi. Ngam awan ti balay wenno kalapaw no di kat pasig atent ti pagnanaedan dagiti lumugar. Tinakaklaatak iti lugar anapanan mi manang, iso dagiti nagtagi armas a lalaki. Pudno anaka uniforme da iti kas iti uniforme dagiti soldado, ngam nadnadlaw asaan da akamang ti puwersa militar. Agsipod ta nakabotas dalaang iti pangtudo manang, ket dagiti dadduma nakasaka-saka dalaang. Talaga ak grupo to'y nakaikak pa nga Maricar. Amo kasaan ang military dagitoy. Adayo ti langada kadagiti otoridad. Dahito ti organisasyon ang nakaikapangak, Susan. Da kami ti pudpud no amang isaksakit kadagiti gagangay nga umili. Iti pagilyan tayo o Pilipinas. Anya? Dito iti papapanan ti amin na pondo ama or-or-ormi kadagiti padak nga agdaldaliyasat. Amang kumkumbinsir kadagiti padam nga OFW.
Diyos ko. Ha? Ni Commander tumasidag ka data, Susan. Ha? Naimbag arabi iyo, Maricar. Kastamat ta ni ti kaduam. Kastamat, Commander. Ni Susan ti kaduwag, may sakadagiti supporter tayo manipot ije Hong Kong. Ha? Kasta ka di. Naragsak nga isasangbay mo dito'y kampo, Susan. Maragsak anak, amakam-amukan ka. Kwa. Jay. Ay na, Commander, pasensya ka yun. Sigurado ang maikawalaan ni Susan. Italang amin ang nakagtang dito'y kuta. Sabagay, maawatak matkit di. Maricar, adda na patag apag saritaan ta. O may ka, sumurot ka kanya. Damanan no basit ket agpanayon ka. Di mo tagsublin dito ni Maricar. Anya nga to ti pagsarsaritaan da iti Commander da. Jack lakit di agbidot. Makakanigid ag grupo ti organisasyon da Maricar. Rebelde da. Diyos ko, anya ka din da ito ang nasumsumok ko. Ang mga no jakon makapanaw pa iti da ito a lugar. Ngam tinakabutbutan. Ang mga no ikulasay dakit dimat, numadlaw da nga adda pa ng kontrak iti aramidon da. Diyos ko, di na ko mabaybayan, Apo. Di na ko mabaybayan. Sapay la ko mata makapanawak iti da iti alugar asi kakaradkad. Di na ko mabaybayan, Apo. Pangasim ko Di bang kungam uray no kunami daytoy di met isut ay mapatuloy. Pakaragsakan mi unay, ta nakapasyar ka dito'y kutami, kasusan. Ha? Apay ang nagsinay kay tinaunag, kasusan. Ada kadidakes iti imbagak. Ha? Ni, awan. Awan, Commander. Awan. Nasayaat nga rod no kasta. No saan kala ko mga OFW. Kasayaatan ko mano ang talinag kameten dito'y ko tatayo. Pasensya kayon, Commander. Masapon nga agsubli akmat langit sa Hong Kong. Naikanak laang iti gundaway ang nagbakasyon. Dahil tangarod ka. Sapay la kuma. Dahil ti pa nagsubli jay Hong Kong. Makalukoy ka iti at adupay amang TED iti donasyon para iti organisasyon tayo. Uwan, Commander. Di kay agdanag. Kasta talaga ti aramidat. Apag iso, no agdaliasat manan ijay ni Maricar. Maipawit kunton amin ang maurur ko kankwana. Nasaya at ngarod no kasta. Mala. Mapankan itayan ni ka Maricar, kasusan. Kat ulitek, agannad ka iti panagsublim, iti balasiw taaw. Umay kam tumanen, kada kay makipaskuan.
ket sapay iti Diyos, tadi kay maumuma. Alanana, di ka mag-Diyos tiyag nina, tada panggit Napnapanam aya anak kao. Tuwa nga aldaw kendo arabi adi ka nagawid. Sapay di da ka makontak. Nagdanag kami. Tatang, Ay oo na yan, Susan. Nagunagan day taasan na ay anak kao. maragsakan lang amin tatang. Maragsakan ka kunam ngam agluwa ka mutan. Agsangit kan. Apayan anak kau. Andat mapaspasamak kan ka. Dumngag kayo. Taibagak ka na kayo, tatang. Dumngag kayo. Ay anyan anak ko. Kumpurmimot gaya mo tinasomsomok mo. Tatang, Inton maminsan, Susan. Saan akumpurmila ti masumsumok mo, anak ko? Naimbag tamam ti inararamid mo. Iso anak asubli ka dito'y balay asikakaradkan. wan nga ron, tatang. Kat makunkonsensya ak launay. Anya ti kayat mo asawain? Anya ko matipakakonsensya anak ko? Di mat ko nayo, adag iti rebelde ti nakapatay ka ni Insan Bernie. Gapo iti napasama ka engkwentro. Dahita ti pakakunkonsensya ak, tatang. Kaya rigan na siya kun amis mo tinangketal iti biagday di Manong Bernie. Gapo iti panagidundunar ko iti kwarta iti makakanigid a grupo. Anak, Iso makonsensya ak, tatang. Makunkonsensya ak. Ikantarag sa kiti Paskuan, tiyo nagtitunggal pamilya. Aglawlaw mo ket rumanyada. Aglalaok ti riknak gapo iti naduktalak manang Emmy. Ngam ti ad-adda ariming baw, iso tinalaos apan nakakonsensyak ta agdadata ti kinapudno. Kaya rigan na amay sa akmatlaangan kadagiti nang ketel iti biag ti kasinsin ko a pulis. Gapo tamay sa akmat a nagidundunar iti kwarta tapno adda pundo ti organisasyon da Maricar. Banag a pagbababawyak unay. Kanti may sapay manang, iso tinalaos a panagdanag ko, idi addaak iti kuta dagiti makakanigid a grupo. Pulos ajak nakaturturog iti kaaddak iti dayjay adiso.
Gaputa day tala nagsipsipot ti inararamid ko idi. Iti pa nagsublik dito'y Hong Kong, ad-addan ana amiris ko akayarigan na anaskam kami matlaengan manang, gapo iti dakkel agatad a maalala ni Maricar kada kami. Tunggal agidonar kami iti para kadagiti ibagbagana nga eyepiece. Ngamgayam, sabali iti pakaararamatan na, no di ket tapno mapapigsada laeng ti grupo da nga ibagbagada a banwar dagiti OFW. Kayat ko idi ti agipulong kadagiti otoridad ngem nagdanagak iti pangtada kanyak ajak laengen agaramid iti saan da magustuhan. Inranak ti nagsurat ita Paskwa manang tapatsyak nga iti kastoy a tiyempo napalalo manen ti panangalilaw da kadagiti padak a biktima tapno makaurur da laeng iti kanayunan a pondo a makatulong iti ballikog nga ideolohiya nga ilablaban da. Sapay la kumata nakaibati iti adal to'y padas ko manang. To'y pagayam mo, Susan. Pagayam ko a Susan, umuna iti amin, agyamanak iti panangitalat mo iti padas mo diti programa tayo. Talaga ang makapaladingit pagayam ko, tahusto ti kunam. Pagarupam no makatultulong ka, ngamgayam, karaman kan kadagiti nakarkaro a mangimamameg kadagiti tattao a pagarupem at tultulungam. Narigat pagayam ko, ngam ikagumaam nga ibuksilan kadagiti padam nga OFW dita Hong Kong, asar dengan dan timangted iti donasyon kadagiti agur-ur-ur kadakwada. Gaputa sayang laeng ti busbus-busen da. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Intun, mapuna